ah, drơi ƀuh hrơi anai si ngă. Ƀuôn sang drơi, yang ƀuôn drơi, ană Đêga čư̆ čhiăng drơi, kơnuk kơna Yuăn klin kơtư̆ juă, kơnuk kơna Yuăn klin ngă jhat ƀai, snăn hrơi anai. Hrăp laih ñu kơtư̆ juă, hrăp laih ñu ngă jhat ƀai, hrăp laih ñu plah mă lŏn ala djuh drơi, ñu mơnah mdjiê drơi, krư̆ đăl drơi đaŏ Ơi Adai ih, adơi mơ̆n yơh. Snăn, si ngă, hrơi anai, drơi ƀuh, ñu rŭng răng snăk. Snăn kơ jih klei rŭng răng ñu anai. Si ngă, ñu lač ñu dưi laih hŏng Mi, dưi laih hŏng Prăng, ƀiădah hrơi anai ñu lŏ rŭng răng. Msĕ snăn adơi mơ̆n yơh, čai mơ̆ ih. Tơlơi kâo ƀuh anai yơh. Tơlơi abih bang bruă, tơlơi Yuăn klin anai. Yơh kâo anai kâo hrăm mrâo. Thực tế kâo ƀuh, kâo ƀuh Yuăn ngă kơ ană plơi pla ƀuôn sang ta. Ĕp lăng, anŭn tơlơi mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo lĕ, lĕ Phêrô, pơblah ngă, pơblah wang hă ñu lĕ. Ñu huĭ ih. Samơ̆ pơblah wang. Lĕ mơ̆ng đưm đă ră hlâo lĕ, ñu lĕ blah Mi, blah Prăng. Samơ̆ ñu mơ̆ lĕ ta blah ñu, ñu blah ta, ta mơ̆ hŏ. Samơ̆ ngă kơ met wa khua mduôn ta lĕ ñu lĕ Phêrô ñu lĕ. Tơpĭ biang ană plơi pla ƀuôn sang ta ƀing Phêrô ñu lĕ dua abih biang laih. Tlaih laih kơ ñu. Tlaih laih. Tlaih laih. Samơ̆ ƀuôn sang ta đaŏ Ơi Adai. Ƀuôn sang ta đaŏ Ơi Adai, pơdơ̆m ñu lĕ. Nô chống nhà nước ñu lĕ. Chia rẽ đoàn kết ñu lĕ. Lah. Phá rối an ninh ñu lĕ. Nô pơmkah nô ană čơreh ƀai ñu lĕ. Lah. Ta tơmô tơm neo pa pơmkah kơ ñu ƀơi nô ƀơi čơgông dih hŏ. Yơh lah. Ta dŏ lŏn ala ta ñu trŭn nao pơ ta. Nah. Chính xác ñu dŏ lŏn ala ta, lŏn mai djuh ta. Lah. Hlơi kah ñu yơh kah. Ñu kah. Nah. Ñu kah, ñu kah ană phe djoi. Yuăn ñu chia rẽ. Lah. Chia rẽ đoàn kết, phá rối an ninh. Tơdah ih pơčeng nao ƀôn anai ƀôn dih hŏ. Samơ̆ ƀuh ƀôn ih. Nao pơ mông lĕ nô Noel, ƀôdah nô ƀai ruă, nao čuă ngui sang nô djai, ăt ƀu brơi mơ̆, hlơi mkah anŭn. Nah. Yuăn klin pơmkah. Nah. Kah ană phe djoi. Dua tlâo dơ̆ng anai. Pơ lĕ ta đaŏ Ơi Adai lĕ ñu lĕ. Nô chia rẽ đoàn kết, phá rối an ninh, chống nhà nước ñu lĕ. Pơ ƀôn sang ngă hma mơ̆. Tơmơ̆ mă krư̆ dơ̆ng mơ̆. Yŏng kơsem pơmĭn lĕ hơdră Yuăn ngă. Nah. Tơlơi anŭn kâo čang yŏng ƀuh tơña brơi. Ih, brơi met wa khua mduôn ta tar ƀar lŏn ala. Ok. Ƀing Jrai ta mơ̆ ngă kơnuk Yuăn, dŏ tui kơ Yuăn mơ̆n. Tui ta mơ̆n ta ƀuh lăng hơdră. Lah. Pơ đaŏ Ơi Adai lĕ. Ñu lĕ chia rẽ đoàn kết, phá rối an ninh, chống nhà nước ñu lĕ. Pơ ană čơreh ƀai ngă hma mơ̆, mă krư̆ mơ̆, ih mĭn lăng. Đĭ tiê mơ̆ng klŏng lĕ ñu thu mơ̆. Pơ ƀôn sang ngă sang tơ̆ng čŭk hĭ mơ̆. Čŭk hĭ mơ̆, lĕ anŭn tuh aksit. Ƀôn, tơlơi anŭn kâo čang yŏng biang lĕ kơ ƀôn sang ta ngă hma krư̆ mơ̆ anŭn. Lĕ anŭn brơi ƀôn sang ta thâo plih, thâo weh, tơ Yuăn klin sut kâo. Yơh lah. Pơčlah ană phe djoi, pơkah ană phe phung. Ta. Ok. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn. Drơi ƀuh anŭn ñu pia anŭn Ơi Adai lač ih, klăk jing bê, klê jing ŭn, phŭn jing ñu tŭk, ñu tŭk jing phŭn. Ih ƀuh yơh. Yơh, yơh. Snăn mă phŭn anŭn lĕ jing lĕ pă dê dih ñu dưi mă ih dŏ lĕ tơlăn. Ƀing mơnuih msĕ si mơ̆ hmâo chia rẽ ôh, anŭn chia rẽ ñu lĕ ƀuh yơh. Lah. Mă dŏ tơlơi djŏ anŭn kơ ñu, tơlơi soh kơ drơi djŏ mă. Lah. Jing ñu yơh hrĕ chia rẽ. Ñu yơh hrĕ phá rối an ninh, ñu yơh hrĕ čăm biêng mơnah mdjiê drơi đaŏ Ơi Adai anai. Yơh. Msĕ drơi ƀuh anai. Hlăm ƀuôn sang ih, ƀuôn sang kâo. Tơ ngă hma anŭn mă krư̆ mơ̆. Lah. Nah, yơh dŏ drơi ngă, drơi ngă hma, drơi čang kơ hơdip. Yơh, yơh. Ƀu tơdah ñu lač ñu kăm dŏ anŭn Yuăn ñu, ñu kăn brơi lĕ, Ơi Adai ñu kăn brơi anŭn gơ̆. Ƀiădah ƀing Yuăn ñu lĕ brơi, brơi. Pŏk ngă ƀuôn, ƀing Ơi Adai mơ̆ brơi ôh. Yơh lah. Ƀuh yơh, lŏn pưk hma jih, anŭn yơh drơi ƀuh. Tơlơi kơnuk kơna Yuăn klin tŭ juă. Anŭn tal sa. Ƀing dua dơ̆ng lĕ. Đaŏ Ơi Adai. Ih ƀuh yơh. Drơi đaŏ anŭn lĕ đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng, lĕ mă krư̆ hĭ drơi. Ƀuh yơh. Yơh, yơh. Ta hlŏng djai ƀơi sang war, msĕ miet wa lĕ lĕ. Sơrnui hă, lĕ pô. Sơrnui. Sơr Kla. Sơr Kla anai. Lĕ anŭn Rơlan Luă. Lĕ anŭn Mă Đuên. Nah. Ih ƀuh yơh. Đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng. Lĕ anŭn mă krư̆ hĭ gơ̆, lĕ anŭn ngă hĭ ia drao gun wĭt djai yơh. Yơh, yơh. Ta hlŏng djai ƀơi sang war. Yơh, yơh. Anŭn yơh. Ti anŭn, ñu pia, ñu lač drơi, gây chia rẽ khối đại đoàn kết lĕ drơi tŭ juă. Ñu yơh, jing phá rối an ninh, ñu yơh, mă krư̆ đăl drơi, ñu yơh, bi mdjiê drơi, ñu yơh, jing pô jhat ƀai, ñu yơh, jing pirat anai. Ñu yơh jing phung khủng bố Yuăn lač. Anŭn drơi mơ̆ hmâo ôh. Snăn yơh, jih jang tơlơi ñu tŭ juă, jih jang tơlơi ñu ngă jhat ƀai. Si ngă drơi ƀuh hrơi anai. Aduôn ai lač. Drơi jing mơnuih Đêga, mơnuih jăk, mơnuih siam anai yơh. Drơi jing mơnuih pô lŏn, mơnuih pô čar. Yơh mơ̆. Snăn yơh arăng lač, brơi ih bi mpŭ kơ ană Đêga či čang jing mơnuih pô lŏn, jing mơnuih pô čar. Ih ƀuh yơh. Si Yuăn klin lač. Mơ̆ hmâo ôh ñu lač, ih ƀuh yơh. Ană Đêga či čang mơ̆ djŏ mơnuih pô lŏn ôh ñu lač. Nao mbĭt hŏ Prăng ñu lač. Ngă đang su phê, ngă đồn điền. Ti ala dap kơngư či čang. Mơ̆ hmâo mơnuih bản địa ôh ñu lač, ih ƀuh yơh. Mơnuih thổ địa đôč. Snăn yơh Prăng đuaĭ wĭt ñu jih mơ̆, anŭn mơ̆ hmâo yap ôh ñu lač. Kơnơ̆ng hlơi ñu yap, jing dơ̆ng mơ̆ng phung dân 54. Bắc 54 hrơi dŏ ti ala tăp ngư čư̆ čhiăng drơi. Anŭn yơh jing mơnuih pô lăn, ih ƀuh yơh. Ñu djŏ mă snăn. Ƀu djŏ ôh. Snăn yơh jih jang tơlơi Yuăn klin tŭ juă. Tơlơi Yuăn klin ngă jhat ƀai. Tơlơi Yuăn klin krư̆ đăl čăm biêng mơnah mdjiê drơi hrơi anai, drơi ƀuh yơh. Adŭn ai lač yơh, bi mpŭ kơ drơi jing mơnuih pô lăn. Lĕ ih khăm kơdŭn đuaĭ mơ̆ng ala dap kơngư čư̆ čhiăng. Drơi, dliê, kơmrơ̆ng, čư̆, ia, laih anŭn msei, laih anŭn ia sang, ia pui, mah, hlăm gŭ lăn, brơi ih ba wĭt kơ mơnuih pô lăn. Si ñu lač hrơi anai. Ƀuh yơh, ñu huĭ yơh, kriăp. Ƀuh yơh. Ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn, si ñu srăng jing kơnuk kơna Yuăn klin anai. Tơl đến nỗi, dŏ 27 nước Liên minh châu Âu prăp pre kơ tơlơi msĕ si hơdră bhiăn kơ trŏ hĭn nao dưm kơ kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Si ñu srăng jing, gŭ tơ anai. Tui si ih ƀuh si srăng jing anai. Bruă anai lĕ tơlơi jing anai lĕ arăng ƀuh abih laih, tơlơi ñu mdĕč ñu ƀlŏr. Plư plač arăng. Ơ lah. Ñu lĕ kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta lĕ ñu lĕ lĕ. Ñu lĕ đaŏ kơ Mi đaŏ kơ Prăng. Samơ̆ ñu hơi mơ̆n anai čar Mi, ñu hơi mơ̆n anai čar Prăng. Ơ lah. Ih ƀuh yơh. Dua tlâo tơ̆ng pă tơ̆ng. Laih anŭn arăng trŭn anai ƀơi lŏn ala ta dih anŭn, tơdah ƀing anŭn đại sứ trŭn anai đa, ƀing anai čŏ ai krač anŭn, ƀing bà Tường anŭn. Ñu scan abih, lui brơi mŭt anai, arăng ƀuh abih yơh, tơdră ñu ngă. Ơ lah. Ƀuh abih yơh, ih lăng ñu anai, ñu ƀlŏr arăng. Ơ lah. Ƀuh yơh. Arăng trŭn anai abih laih, arăng čang ñai muh lăng, čang pă sĭt, laih anai. Arăng ƀuh yơh ñu scan. Ñu laih anŭn ñu scan. Ñu mă ƀôn sang ta mơ̆n anai pơrŭng anai pơmpiăng anai pơlu mơ̆n. Ƀuh mơ̆ Yuan juăt la čô, Yuan anai. Tơma čơreh ƀe ta ăt msĕ tui tui mơ̆n, tui hmư̆ mơ̆n, tui ngă tui cộng sản mơ̆n. Ơ lah. Tơlơi anŭn arăng dŏ kơ tui, lăng lăng dŏ sui, dŏ pơkai. Yua kơ anŭn, ană čơreh ƀe ta anai mluk, hmư̆ Yuan lĕ lĕ anai. Anŭn, brơi pơprăk pơbĕ anai lĕ Yuan thâo čang thâo khăp yơh. Ơ lah. Tui anai mơkiăng brơi, ñu tơ̆ng mơkiăng pơala brơi. Ơ lah. Ñu ta ƀuh arăng ngă kơ ană plơi mơnuih ƀôn sang, arăng khua khua mduôn ta, ñu ta ƀuh ôh. Djai jih lah. Djai jih. Ƀu lĕ ala ta abih arăng mă. Ơ lah. Arăng pơ̆k hma ta abih arăng dŏ. Yơh lah. Laih anŭn tơ mơ̆n ƀôn sang anăk anai. Tơ anăk tơm dra ta abih arăng sĭ. Ơ lah. Sĭ čar anai, sĭ čar adih. Ơ lah. Thuê čar anai, thuê čar anŭn. Ơ lah. Ƀuh yơh. Yua ta anai mơnuih anŭn, la lŏn tơp ngơ ta dŏ čă, čang ta hơdip anai. Yua ăt tui, yơh lah. Sem duah mơ̆n. Ơ lah. Sem dŏ pơ čar Thái, tui sem duah čar Thái mơ̆n. Ơ lah. Dŏ pơ Kampuchia, tui duah sem Kampuchia mơ̆n. Yơh lah. Sĭt ñu lĕ, lĕ Yuan mơ̆ klei lĕ ngă lĕ, Yuan ñu lĕ, ƀă trại tị nạn ăt mơ̆ mơ̆ Yuan. Ơ lah. Lĕ ĕp lăng. Lĕ mơ̆ lĕ ngă lĕ, lĕ thâo brơi ƀă khua mơdrŏng sah lĕ. Ơ lah. Samơ̆ lĕ Yuan mơ̆ ăt mơ̆ trại tị nạn. Ơ lah. Lĕ anŭn kơ lăng ƀuh Yuan ngă. Ơ lah. Brơi brơi ta. Kơ ta khua tui ngă sem, tui teo, tui pơdjai, tui lum ta yơh, ñu ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ơ lah. Ngŏt anai yơh. Ơ lah. Anai kơ lĕ kơ abih bang ta ƀing met ta ƀing khua. Yơh wơ̆t pơ čar Mi, yơh čar Prăng, wơ̆t pơ čar Kampuchia, wơ̆t pơ Thái Lan, wơ̆t pơ Việt Nam dih. Yơh pơnik năk Việt Nam dih mơ̆ klei ngŏt anai, rŭng răng tơlơi plih pơdar ruă tơnap. Ơ lah. Yơh tơlơi ruă tơnap. Đa dŏ sang krư̆ mơnă. Đa dŏ pơ dlê tlô. Đa tơlơi pơdŏ pơ sang plih ƀuh pô ta eo wĭt eo nao. Đa dŏ tĕ, đa dŏ krê. Tơlơi anŭn huĭ dŏ čang dŏ kơngot dŏ anai. Ơ lah. Lu ană plơi pla mơ̆n ƀôn sang dŏ čang dŏ tơguan anai. Ơ lah. Čang anai čang čang, čang mơ̆ klei ngă, čang mơ̆ klei yơh lah. Pơnăng, yơh lah. Čang mơ̆ klei brơi ƀă khua, čang kơ mơ̆ klei tip ja. Yơh lah. Anai ih ngă hma, čang mă mơ̆, ih đaŏ ơi adai mă krư̆ mơ̆. Hă ƀăng ih thâo lŏ tip. Tơ mơ̆n ôh tip lĕ. Pă anih nao dŏ anŭn, tơ ƀuh brơi nao ôh lĕ. Ơ lah. Nao tuyên truyền ñu lĕ. Ơ lah. Ƀing ih mơ̆ tơm tuyên truyền, tuyên truyền. Ta ƀôn ta, plơi ta, phung ta, tring ta, ta tui nao tui hyu. Yơh lah. Ñu scan abih. Jăm lĕ ta phă rŏ čere ăt anai. Ĕp lăng, tơlơi ñu mdĕč mdar ană plơi pla, ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ơ lah. Anai kơ lĕ abih bang met wa khua mduôn ta brơi mơ̆. Brơi kơ Yuan anai pơtĭng thâo plih. Brơi thâo pơwĭt, ƀing dưm dŏ ƀing sang krư̆ mơnă anŭn. Laih anŭn ƀing dŏ, ñu dŏ eo dŏ ngă lum ta anŭn. Pơwĭt abih ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Ơ lah. Ñu thâo pơpŭ kơ mơnuih pơ ƀôn lan. Ơ lah. Yua ta dŏ pơ čar Thái, ta thâo pơpŭ lŏn Thái kơ. Thâo huĭ, snăn thâo lŏ kơ, tơlơi anŭn kơ. Ta lŏn la ƀing kơ. Anai ta nao pơ anŭn lĕ, ta dơ̆ng lĕ čere lĕ, ta dơ̆ng phă rŏ lĕ, tơlơi Yuan ngă mdĕč mdar kơ ta, tơlơi anŭn ƀuh yơh, čang yơh. Lĕ đĭ kơ ană plơi pla ƀôn sang ta, ƀôn sang ta. Snăn găp anai jơpul drơi ƀuh Yuan anai, ih Đêga drơi mơ̆ klei blŭ ñu pia msĕ si ruah anŭn kơjăt kơ eh ih. Ñu mơtam chia rẽ khối đại đoàn kết, ñu lač drơi. Ih ƀuh yơh. Ñu brơi dlê kơmrơ̆ng ñu lač drơi. Ñu yơh mơnah mdjiê drơi, ñu lač drơi mơnah mdjiê ñu, ih ƀuh yơh. Snăn drơi ƀuh đi ngược lại hŏ thực tế Yuan anai. Snăn yơh, jih jang klei anŭn. Hrơi anai, drơi ƀuh, ñu pia khối dŏ Bắc Đại Tây Dương dŏ Liên minh châu Âu lah. Arăng lač leh kơ ñu. Antony Blinken lač leh. 27 nước srăng yua hŏng klei kơtang kơ kơnuk kơna Yuan klin anăp anai. Yua klei arăng yua drơi mơ̆ thâo. Leh anŭn kơ klei trừng phạt arăng srăng nao kơ klei trŏ hĭn. Kăm wơ̆t ñu. Kơtrŏ hĭn, kơ yua ngă, jih tơlơi ngă anŭn jing. Arăng laĭ laih kơ ñu. Brơi ih pŏk tơlơi ngiê kơ ană Đêga čư̆ čhiăng tơlơi đaŏ. Ñu lŏ srê jai, mă krư̆ jai. Laih anŭn ih pŭ kơ ñu jing mơnuih pô lăn. Ñu đač, ñu laĭ mơ̆ djŏ mơnuih pô lăn ôh ñu. Ih ƀuh yơh. Snăn arăng laĭ kơ ñu lăn ih ti Hà Nội. Lăn ih Đêga ti Trung Phần Cao Nguyên. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ñu hngah jih. Snăn anăp anai arăng lŏ iâu ñu ti mlan pă anai. Snăn yơh jih jang kơ tơlơi jhat ƀai ñu anŭn, kơ tơlơi čŏng tang ñu anŭn, kơ tơlơi ñu bi mdjiê drơi sui laih. Sa ih laĭ pă hrơi anai dŏ mă krư̆ mơ̆. Hrơi anai mơtam ñu mă. Msĕ si ană Đêga čư̆ čhiăng drơi sa čô. Gơ̆ hưn hriê, hơkâo kơnuih. Snăn gơ̆ laĭ ñu mă gơ̆ nao čuă čhưn găp djuai gơ̆ ti ƀuôn Sŭt Đưng, xã Chư Suê, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk, dơ̆ng mơ̆ng cây số dŏ 52 đơi gơ̆. Ƀuôn Êga, xã Chư Ni, huyện Ea Kar, snăn gơ̆ nao truh ti ƀuôn Sŭt Đưng, gơ̆ wĭt ti lăn, mă yơh. Mă mơ̆ hmâo tơlơi klŏng ôh, gơ̆ nao mă bruă mưn, pĕ phê, ăl gơ̆ hmâo ih teh prŏng, phân khối prŏng anŭn ƀuh yơh. Laih gơ̆ dih gơ̆ mơ̆ng čŭt čum a brung, mă mơtam yơh. Snăn yơh drơi ƀuh jih jang tơlơi, mơ̆ hmâo soh Yuăn bi soh. Mơ̆ hmâo jhat Yuăn bi jhat. Laih anŭn tuh kơ tơlơi soh, mă krư̆, mă kơđăl, mă bi mdjiê ƀuh yơh. Anŭn sa tơlơi ênguôt. Snăn yơh, ti anăp anai, jih jang tơlơi jhat ƀai ñu, tơlơi ñu kơtư̆ juă, tơlơi ñu ngă jhat ƀai, tơlơi ñu plah mă lĕ la djuh drơi. Liên minh châu Âu arăng laĭ laih. Arăng srăng đáp trả hŏng tơlơi cấm vận mơ̆ dah sử dụng vũ lực. Drơi kăp dlăng ƀiă anai yơh dih. Msĕ snăn. Snăn mơ̆ lŏ sui ôh. Drơi kăp dlăng ƀuh nik klă dơ̆ng mơ̆ng anăn pă anai. Si ñu srăng diễn biến, snăn drơi thâo dih. Msĕ snăn. Snăn tơ anai mông jih laih. Ih lŏm jưh mơdơi dua ayŏng adơi bi mni lač jăk lu.